Mosi lekhabu masa, Genesis kiti Semtilbu bung 18. Isaac pending thu kitep chang 1. Mamre gangpi phunga aponbu kot phung bula chun sun nisa asat jeh in ana touvin ahile, Pakai ahenga ahung kilah in ahi. Chang 2. Ama jong akhodah in agah vetna ahile, vetan, amasanga mi thum ana ding uvin ahi. Amaho cheng chu amu phat in aga lamdot dingin, ama jong aponbu kot bul lama chun alhaidoh loijin, tola aga bohkhup in. Chang 3. Chuin aman, Ka Pakai, nang vet dinga lunglhaina kimu thei dola ka um a ahile, lungset tah in nasohpa hi jot pai paijin, chetou paida tan. Chang 4. Twi themkhat tou hung kidom intin, nakengphang teniu kisop uvin lang, hiche thing lima hin kicholdo tadiuvin. Chang 5. Keiman nakithado dohna dinguvin, naneh dinguvin changlhah kamkhat tou gahol ing kating, chujou tengle che paipai nauvin nate, nasohpa hi nahin jotpa ngal u ahita a ahile, ati. Chuphat in amahon jong, Nasei bang chun hin bol tan, ati tauve. Chang 6. Hichun Abraham jong ponbuh sunga Sarah henga alhailut loijin, kinloi tah in changbong atena dim thum tedoh inlang twi toh meh nangin, chule changlhah hin kangloi temin, agatin. Chang 7. Chuin Abraham chu gancha umna langa alhaijel in, bonggol nou chet amelput hoitah khat agakaidoh in asohpa apen, aman jong kinloi tah in ahin bol tai. Chang 8. Akijo phat in aman bongnoi ha le bongnoi toh, chule bonggol ahonsa chu amaho angsunga chun agaluipeh in, amaho anneh laisen ama jong thing lima chun ading jinge. Chang 9. Amahon Abraham jah a, Najinu Sarah hoiya ba um ham? atiule, aman, Ponbuh sunga aum nai, ati. Chang 10. Hichun Pakaiyin, Keima chavang phat le kahung kit tei ding ahin, vetan, hiche phat teng chule najinu Sarah khun chapa khat ana hin ding ahi, ati. Anunga ponbuh kotbul le lama chun Sarah chun angailhin ahi. 11. Hiche laiya chu Abraham le Sarah chu upa tah le nupi tah ateh a tehse gel ahi lhon tai. Sarah jong chu numei ngaina lhaseh a, athiche jong tanga ahitai. 12. Hijeh chun Sarah achangseh in ama le ama akinuisan in hitin aseiye, Tunung sanga kitimatna kinei jongle keiman anop jeh bon kiheta lou dinga, kajipa jong tehsepu hita hume, atile. 13. Pakaiyin Abraham jah a chun, Ipi dinga Sarah khuti pia khu nuiya, kateh nunga keiman cha kanei tahbeh mong ding hinam, ati ham? 19. Pakai dinga thil ipi ahahsa um am? Kateppeh phat chavang phat le nahenga kahung kit ding ahin, hiche teng chule Sarah in chapa khat ana hin ding ahitai, ati. 15. Chuphat in Sarah atijatan akilemin, Nuibon kinui louva, tin aseitai. Ahinla aman, Hilouve, nanuina chu me, ati. Sodom dinga Abraham taona. 16. Chujouvin miho chu chuche muna konin akipatdoh uvin, Sodom lam jonin akalsong tauve. Abraham jong amaho thahdoh dingin aga kilhonpi. 17. Pakai chun, Keiman kathilbol ding hi Abraham koma ka imna lai ding ham? 18. Ama hi la nam lentah le nam hattah hung hidoh ding, ama jala leiset namtin vaipi phatthei kiboh ding ahi ngal uvin. 19. Achapate le ama bana a insung mi aman thu apeh a, chutia chu adih abol thei uva, thu adih a atan theina dinguva, Pakai lampi ajui thei uva, chutengle Pakaiyin Abraham chungchanga athuseisa chu ahin molso theina dinga ama hi kalhendoh ahi, ti hi la kahenan, atin. 20. Pakai chun aseidoh peh in, Sodom le Gomorrah douna thu kisei anasa behseh tan, chule achonsetnau jong aseval tai. 21. Keiman chesuh ing kating, kahenga thu hung kisei dungjuiya hi abol cheh u ham, ahilou ham kapho chen inge, ati. 12 Hitichun miho kho koma konin akihei jouvin Sodom lam jonin ache tauve. Ahinla Abraham chu Pakai masanga chun ading chahdan jengin ahi. 13 Chuin Abraham jong ahung nailut in aseije, Nangman midihte chu migiloute toh nasuhmangthah mong ding hitam? 14 Ijemtin khopi sunga chun midih 50 bang umtale, asunga midih 50 ho jala jong chu akhomun chu khendeh louhela nasuhmang jeng ding ham? 15 Nang dinga hitobang thil nabola, midih le migilou agoma natha cheh a, midih le migilou akibah ding chu bolda hel jeng le chun kati. Leiset pumpi thutan pan adih a atan lou ding ham, atile. 16 Pakai chun, Keiman Sodom khopia chu midih 50 bang kamudoh jouva ahile, amaho jala akho pumpia kahing hoi ding ahi, ati. 17 Abraham in adonbut in, Vetemin, keima leivui le meivam bou kahin hijongle, ka Pakai koma thu hin don seisei teminge. 18 Ijemtin midih 50 lhina ding chun mi nga lhinglel tahenlang hile, mi nga lhahsam jeh chun kho pumpi chu nasuhmang jeng tadem? Atile aman jong, Amuna chu 45 kamudoh jouva ahile, sumang ponge, ati. 19 Aman avelin ajah a seikit in, Ijemtin 40 bou kimudoh tale, atile aman, 40 jeh chun sumang pong kate, ati. 30 Aman, Ka Pakai, neilunghan peh hih beh in, thu sei nalai inge, ijemtin 30 bep kimudoh jou tale la, atile, 30 kamudoh jouva ahile, ima lo ponge, ati. 31 Chujouvin jong aman, Vetemin, ka Pakai, nakoma thu hin don seisei jeng ding kagot ahitai. Ijemtin 20 bou kimudoh joule, atin ahile aman, 20 gelkhohnan sumang pong kate, ati. 32 Hiche jou jong chun aman, Ka Pakai, neilunghan hih beh in, khatvei sehseh thu seibe kit ing kate, ijemtin 10 sehseh kimudoh joule itintem, atile aman, 10 khotona chu kasuhmang lou ding ahi, atipeh in. 33 Chuin Abraham henga athusei ding aboncha aseisoh phatnin Pakai chu achetai. Abraham vang chu a-in mun lama ahung kile kit tai. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.